The palace and park complex in Dobrzyca, since December 2018 bearing the honourable title of Historic Monument, is one of the most interesting and charming landed gentry residences in the Greater Poland Voivodeship. There are many reasons to visit it: a perfectly preserved palace with unique 18th century polychromes, interesting and rare park pavilions, and finally, natural monuments with the largest plane tree in Poland. However, this is not what we want to talk about today, but about the people who created this place over the centuries. Their fates, now mostly unknown and forgotten, are no less interesting than the history of the place they left behind. So let's get to know them better. Our journey begins in the late Middle Ages when a parchment document from 1327 mentions Nicolao de Dobrycia, i.e. Mikołaj from Dobrzyca, the first known representative of Dobrzycki family, who from then on will be associated with Dobrzyca for nearly 400 years. O owym Mikołaju nie wiemy jeszcze niemal nic, za to niewątpliwie wybitną postacią był jego żyjący przeszło stulecie później potomek, noszący rzadkie i niespotykane w Polsce imię Tumlin, a w dodatku określany przydomkiem Strenuus, co oznaczało rycerza pasowanego. Wówczas było to już niezbyt częste wyróżnienie nadawane za zasługi wojenne. Być może jest to ślad po młodzieńczych wojażach rycerskich w poszukiwaniu przygód, których w ówczesnej Europie nie brakowało. Z czynami rycerskimi związane są też ostatnie lata życia Tumlina. Przypadają one na wojnę 13-letnią z zakonem krzyżackim. Wiemy, że wówczas walczył i dostał się do niewoli w bitwie pod Chojnicami, a zginął przy zdobywaniu Zamku Krzyżackiego w Pabowie Biskupim w roku 1458. The knight Tumlin was certainly not an average person. His role in the history of Dobrzyca should not be underestimated. In 1440 he founded the town and built a brick fortalice whose relics remain on the site of the present palace. Nadany przez Tumlina dokument lokacyjny naszego miasta znamy dziś z późniejszych XVIII i XIX-wiecznych odpisów. Napisany jest dość bogatym językiem i zawiera przy tym nieco elementów nietypowych dla tego typu aktów prawnych. Dla przykładu mieszczanom, którym całkowicie zwolnił z pańszczyzny na rzecz wyłącznych czynszów, co nie było wówczas typowe, Tumlin pozwala nawet na trzymanie sokołów myśliwskich. The Dobrzycki family were the lords of Dobrzyca for the next 300 years. During their times, the castle, whose construction was once begun by Tumlin, was gradually expanded. In the mid-17th century, the building gained its current letter L shape. Unfortunately, very few mementos and testimonies remained. Laconic records and documents, mainly of the property content, or a few tile stoves unearthed during archaeological works. The beginning of a new era was the year 1717, when the estate was purchased by Aleksander Gorzeński, the founder of his family's glory, who was highly valued by his fellow noblemen, and who was elected several times as the marshal of the regional council or deputy to the Crown Tribunal. His activity can still be found today by browsing through the volumes of resolutions or lords of the regional council. Interestingly, after the death of his wife Anna née Koźmińska, with whom he had 13 children, driven by despair after the loss, as a mature man he joined the clergy, where he attained the highest next to the bishop's rank of an officiate. Apart from being the owner of Dobrzyca, he was also the parish priest. His successor in Dobrzyca was his son Antoni Gorzeński, one of the leaders of the Bar Confederation in Greater Poland. It is worth mentioning that at this time he leased the Dobrzyca's estate to another, now forgotten, leader of that movement, Wojciech Rydzyński, who in May 1768 was the first one to initiate Confederate activity in Greater Poland.
His son, Augustyn Gorzeński, born in 1743, was to be one of the most eminent representatives of the family and certainly the most eminent owner of Dobrzyca. W 1774 roku w margońskiej wsi zawarł związek małżeński z 13-letnią Aleksandrą Skórzewską, córką Marianny, słynnej sewantki, wywalczyni dworu króla pruskiego Fryderyka Wielkiego. Warto wspomnieć, że świadkiem na jego ślubie był przyszły twórca hymnu narodowego Józef Wybicki, który zresztą pół roku wcześniej zawarł związek małżeński z Kunegundą Drwęcką, kuzynką generałostwa Skórzewskich. Zadzierzgnięte wtedy więzi powinowactwa oraz przyjaźni pomiędzy Gorzeńskim a Wybickim pozostały trwałe do końca życia. Augustyn Gorzeński's political career began in his youth at his father's side, including the participation in the election of King Stanisław August Poniatowski. As a deputy to the General Sejm in the 1780s, he gained the king's trust and became head of his military chancellery as an amplified general by the side of His Majesty the King. He was involved in the activities of the Great Sejm and later participated in the creation and the defense of the Constitution of May III. Nie ma go wprawdzie na słynnym obrazie Matejki, w którego centrum widać niesionych marszałków sejmowych Stanisława Malowskiego i Kazimierza Nestora Sapiehę, ale jednak mówią przekazy źródłowe, tego ostatniego z sali sejmowej wyniósł na ramionach właśnie Augustyn Gorzeński. Był bowiem słusznej postury i jak pisano o nim zdrowy i czesty. Poseł Rzewuski, gdy król wychodził z sali sejmowej, wziął czapkę, konfederatkę, która należała do Augustyna Gorzeńskiego i włożył na głowę króla, aby, jak pisano, uchronić od majowych chłodów. His wife, Aleksandra Ney Skórzewska, also played an important role in the social circle of the capital. Letters from the king, Stanisław August Poniatowski, and the marshal of the Great Sejm, Stanisław Małachowski, extolling her virtues have remained to this day. Augustyn Gorzeński then took part in the War of 1792 and in the Kościuszko uprising, although he was involved rather in organizational and political matters, for he was much more talented in such activities rather than in purely military actions. The general's role during the 1794 insurrection can be illustrated by the fact that, after its failure, it was he who led the negotiations for the capitulation of Warsaw with the Russian commander Suworow. Królowi Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu Augustyn Gorzeński pozostał wierny do samego końca. Nawet w roku 1795 po abdykacji króla, gdy wyjechał on do Grodna, Gorzeński mu w tej przymusowej podróży towarzyszył. No wiemy zresztą nawet, że jechał z królem w jednej karecie. No i wpływ naszego generała budził na tyle duże zaniepokojenie ambasadora rosyjskiego Johanna Jakuba Sywiersa, że pisał do carycy w liście, że ów Gorzeński budzi najwyższe zaniepokojenie jako osoba blisko związana z zasadami Konstytucji 3 maja. No i w efekcie nasz generał został zmuszony do wyjazdu, rozstania z królem. Jak się okazało, było to rozstanie już na zawsze. He returned to the political scene in the times of the Duchy of Warsaw and the Kingdom, and became a senator castellan and then a senator voivode. General Augustyn Gorzeński was also an excellent businessman. Suffice to say that towards the end of his life, apart from Dobrzyca, he was the owner of, among others, the enormous Radziwiłł estate in Wołyń and the Jabłonowski Palace in Warsaw, considered at the time to be the most magnificent residence in the capital. He also lent considerable sums of money to, among others, the king himself, and the results of the settlement of royal debts can be admired in the Dobrzyca Palace,
Gorzeński received, for instance, marble slabs for the fireplace and stone flooring. The broad horizons of the general are represented by the residence in Dobrzyca, which was built with great taste by high-class artists. In pursuit of Enlightenment ideals, he also took care of his own property. He changed serfdom for rent, brought in the Olender settlers, encouraged Polish, German and Jewish merchants to come to town, and granted the inhabitants a new town privilege preserved to this day. Despite being married twice, General Augustyn Gorzeński, who died in 1816, did not have any offspring, so he appointed as heir his sister Kordula's son, General Kazimierz Turno, who was also an extraordinary man. As a young man, he tried to escape to the legions in Italy, eventually ending up briefly in a Prussian regiment of cuirassiers. After the arrival of Napoleon's troops and the liberation of Greater Poland from Prussia, he organized one of the best cavalry regiments in the Duchy of Warsaw, the 5th Regiment of Mounted Riflemen, at the head of which he fought successfully in the decisive Battle of Friedland in 1807. The Order of the Legion of Honor was handed to him by Napoleon himself. After further successes in the War of 1809, at the age of only 32, he became Brigadier General and Adjutant to the King of Saxony and Duke of Warsaw, Frederick Augustus. Najdłuższa wyprawa wojenna Kazimierza Turny to wyprawa razem z Napoleonem i jego wielką armią na Moskwę. Już na jej początku Kazimierz Turno uczestniczył tam w bardzo ciężkiej bitwie kawaleryjskiej pod Mirem, toczonej w trudnych warunkach terenowych z przeważającymi siłami kozackimi. 2 miesiące później on i jego ułani wzięli udział w najkrwawszej bitwie tamtych czasów, czyli w bitwie pod Borodino. I tam ułani Kazimierza Turny wraz z francuskim 4. Korpusem Jazdy Rezerwowej uczestniczyli w uderzeniu m.in. na rosyjską wielką redutę, tzw. redutę Rajewskiego. I o ile nasi ułani, ich dowódca, czyli tutaj Turno, dokonali faktycznie tam wielkich czynów, to niestety dokładnych relacji na ten temat nie mamy zbyt wiele. Wiadomo jedynie, że Kazimierz Turno stracił tam 2 konie, a po bitwie pozostało pod jego komendą tylko około 200 ułanów. Następne miesiące to dramatyczny odwrót wielkiej armii wśród śniegów, zimy, ataków wojsk rosyjskich, w którym ta wspaniała armia napoleońska uległa kompletnej zagładzie. W tym odwrocie brał też udział Kazimierz Turno. Uczestniczył też w dramatycznej przeprawie przez rzekę Berezynę. Kiedy to został ciężko ranny, prawdopodobnie otrzymał postrzał w płuco. Konsekwencje tej rany trapiły go do końca życia. Sprawiło, że przedwcześnie zmarł w roku 1817. Wraz z nowymi właścicielami pałac wypełnił się gwarem nowych mieszkańców. Przybyła do niego żona generała Helena z Rogalińskich wraz z 5 córkami, synem Janem Napoleonem oraz francuską guwernantką Amelią de Waldeck. Po córkach uzdolnionych artystycznie do dziś pozostało kilka wykonanych przez nie rysunków. The general's brother, Adam Turno, who was another outstanding figure, also lived there for several years. He left behind more than 20 volumes of diaries written over half a century. Written with great verve, full of anecdotes, details and tidbits from everyday life and from historical events in which he participated. And he had the opportunity to meet both Kościuszko and Napoleon. The talents of Adam Turno were even appreciated by Adam Mickiewicz himself, who during his tour through Greater Poland, staying as a guest at the Turno family in Obiezierze, had an opportunity to listen to long stories by our hero. Some of his tales were later reflected in Pan Tadeusz. Nowadays, historians include his notes in their works about everyday life of the 19th century. Unfortunately, the family's difficult financial situation meant that in the 1830s, Dobrzyca, purchased by the Baron Friedrich Heinrich von Kottwitz, became the property of the Germans until 1890,
when it was bought by Count Zygmunt Czarnecki for his son, Józef. He was also an extraordinary person. In his long life, besides his family's Gogolevo, he bought a number of other large estates together with beautiful residences, which he later handed over to his sons. He also managed to find time for extensive collecting and bibliophilic activity. His collection was called the most magnificent library in Greater Poland, which Zygmunt Czarnecki provided with extremely rare old prints from the 16th and 17th centuries. They were later moved to the library of the Ossoliński National Institute, where they are still used to this day by the researchers of the history of Polish literature. Czarnecki spent the last years of his life with his wife Maria Ney-Giżycka in Dobrzyca. Z tego okresu zapamiętała go Władysława Andrzejczakowa, babka mojej żony. Codziennie rano babcia sprzątała sypialnię starszych państwa i robiła to regularnie o tej samej godzinie. Rano hrabia Zygmunt wraz z żoną udawali się do kościoła. Szli tam zawsze skrótem przez furtkę, która znajdowała się w murze oddzielającym park od podwórza proboszczowskiego. Pewnego razu, gdy babcia weszła do sypialni, której okna były zasłonięte, zabrała się jak zwykle za sprzątanie. Chwyciła za pierzynę, aby ją wietrzyć. Wtedy odezwał się hrabia. Dziecko, my śpimy, bo dziś nie ma mszy, bo ksiądz dziekan wyjechał. Babcia zaczęła przepraszać hrabiego i mówiła, że było jej bardzo nieprzyjemnie, bo bała się, że ją hrabia wyzwie. Zygmunt Czarnecki, widząc jej przestrach, powiedział: dziecko, nic się nie stało. Innym razem, gdy niechcący postawiła na drodze hrabiego wiadro, przez które ten się przewrócił, zamiast ostrej nagany usłyszała od niego tylko: dziecko, musisz uważać. Na każde święta dostawała w prezencie od hrabiego pół lub markę srebrną. Józef Czarnecki, the son of Count Zygmunt, played a significant role in the late 19th and early 20th century when the Polish population was struggling against a particularly intensive Germanization process. The Polish society fought back by so-called organic work and preparing for economic struggle. Thus, social, economic and self-education organizations were established, and in everyday life the motto was one's own to one's own. In Dobrzyca, which was almost entirely surrounded by the properties of the Prussian Settlement Commission, Count Józef Czarnecki was active in creating an agricultural association, People's Bank and Farmers' Cooperative in cooperation with the parish priests of Dobrzyca. Thus, local farmers were no longer reliant on the German traders and German credit institutions to buy and sell agricultural produce. Out of 11 children of Józef Czarnecki and his wife Stanisława Ney-Lipska, 2 in particular are worth mentioning: the third son, Stefan, and the youngest daughter, Janina. Stefan Czarnecki, as a young recent graduate, was called into the German army and spent the entire First World War on the front line, survived a bloody year of fighting on the Western Front in 1918. In the Greater Poland uprising, he was a staff officer under General Dowbor Muśnicki, then took a great part in the Polish-Soviet War, and as a deputy commander of the 16th Greater Poland Ulan Regiment, he was awarded the Virtuti Militari Cross. Dalsze losy Stefana Czarneckiego, podobnie jak większości przedstawicieli polskich elit, przebiegały pod znakiem zbrodni niemieckich i sowieckich. Już w 1939 roku jego nazwisko znalazło się na gestapowskiej liście skazanych na śmierć. Zdołał jednak uciec i uniknąć aresztowania. W tym czasie w obozie przejściowym, który Niemcy urządzili w Dobrzyckim Pałacu,
Przetrzymywane były jego matka Stanisława z Lipskich oraz 3 siostry Jadwiga, Stanisława i Wanda. 6 lat później w Nowym Mieście nad Pilicą, tuż po wkroczeniu wojsk sowieckich, Stefan Czarnecki został aresztowany przez NKWD i wywieziony do kopalni na Workucie. Tam zmarł z głodu 3 miesiące później. Rok wcześniej w Powstaniu Warszawskim zginęły jego starsze siostry Jadwiga i Maria. Equally dramatic was the fate of the youngest of the siblings, Janina, who immediately after the war, working as a translator at the Swedish embassy, became involved in the activities of the Freedom and Independence Association, and that was in the most difficult period after the falsified elections in 1947, when most of the anti-communist underground no longer existed. Her role there cannot be overestimated, as she was a liaison with the abroad leadership of the organization, the last president, Łukasz Ciepliński. She was arrested when the organization collapsed, and she was tried in a show trial in October 1950. Her comrades, unlawfully sentenced to death, are commemorated on the National Day of Remembrance of the Cursed Soldiers. Janina Czarnecka has spent many years in communist prisons. After being released in 1956, she came to Dobrzyca several times. Kiedy byłem dzieckiem, pamiętam, gdy byliśmy u państwa wojciechowskich, przyszła starsza pani, uczesana w kok z siwych włosów, ubrana w ciemną suknię typu kimono, z dużą drewnianą malowaną broszką. Wyszli wtedy na podwórze państwo Helena i Józef Wojciechowscy, powitali ją. O, pani hrabianka, proszę, aby weszła do domu. Wtedy na podwórze wszedł pan Antoni Kaczmarek i nieznajoma pani zwróciła się do niego. Och, Antoni! Był on kierowcą u hrabiów Czarneckich przed wojną. Na pytanie moje, kto to był, usłyszałem, że była to hrabianka Janka. Było to około 1959 roku. Miałem wtedy lat 12. The longest living sister, Zofia Gunter, has also been to Dobrzyca many times, and her daughter and her family still maintain contacts with the Dobrzyca Museum. This is slowly the end of our story. First, the Nazi occupation and then the communist land reform put an end to Dobrzyca's history as a landowner's residence. Of course, this does not mean that there were no more interesting characters in its history. However, we will tell you about them another time. If you are interested in our heroes, please visit the Museum of Landed Gentry in Dobrzyca.